hariho tapi rouge red carpet ku bantu basanzwe babizi kuko umukobwa uzi kwambara robe de soirée akarobe nyene ufatego ngaha nimekaza na ndio nikasema kwa wanaume lazima uvae suti, yani ukazi suti ndio ukuje kwenye hiyo party. Abamenyesha makuru bandukiye kubahwa ko dukora ibintu bikomeye, ntidukiye kwinjirirwa mu buzima nk'uko kumvira ko ushaka kuvuga ngo majambo nkaya ntakeneye no gusubira muri kamera. Je nk'ujya nk'umukozi wanje byarambabaje kuko nararondeye no muririmbyi mbere umukozi wanje yarifuje no kumwitwarira muri bari ibintu hariho genre ibintu ntashaka gukora je ubwanje namba nifuza abantu banyegera nyine ko gukora umva bebe ni umuntu ujya muririmbyi yumvira ntacyo nkeneye gusubira mu kabo sinaga madogo. Hello guys, kuri mikozi wa Tabibu abantu kuri Imperial TV. Kuna musi twageye DJ Fanny mu CEO wa DFTV. DJ Fanny twakugendeye tufise ikintu cyaje kutubonera umunsi akaba turategura party yiwe ya November anniversaire. Twashatse kumenya Yesu ubiki izo biri mu party ariko kubera iki abandi kwa tuzi fetera musiki tani akore ko yashatse kugira party. DJ Fanny uraho ndabaramukije Zawadi, ndabaramukije abakurikirana Imperial TV, ndabaramukije na CEO wayo Sami, ndabaramukije na cameraman hawe sigiye nyuma yo kurapatana kuvyara kino karini usiku wa DJ Fanny. Msego desi ngomba kwa itiri ngo ni birthday ya Fanny ego ni bani umunsi wa birthday yanje but uhishije mu bintu byinshi. Ni usiku nacyamvuga general ni usiku wa DJ Fanny. Usiku wa DJ Fanny harimo hazobari abaririmbyi bamesha makuru abantu bari muri no industry, hazobari n'abantu bavyifuza ntaho twimiriri wose akeneye kuzana zose azoze. Gusa hariho cotisation ihari kuko murabona ko yo ibintu maze kubihamagara abantu bose, hariho n'abaza batafise ya ntumbero y'urubanza baje muri urwo rubanza bade n'indi ntumbero kumbure nyene tari nziza cyangwa nziza ntawo bimenya. Nicyo tuzavuga ati reka habeho cotisation. Iyo cotisation ni 20000 ku muntu. Iyo 20000 harimo gufungura bife no kunwa umva nyene 20000 watanze biza ufungure ungire kandi urumva ko ari ya mahera yawe nyene ukora kuko hari n'ubuja mu kabare ugakozuma kandi yarenga muganga hazo bari bife y'injya zose wifuza wowe uyarurira igishoboye ivyo ubona ko estomanje ishoboye hama ugeze onwe ya okay nk'aba friends ba kuja kutembea cyane kutemera Burundi kwa ujumla hazo hari iki bizabiri bibo kubikura donc bibateramisha watu bategura umusanzu. Je sinkunda kuvuga ngo nzokora iki mugaco cyo hari ibintu byinshi. Hariho red carpet dress code niko twayivuze ni ku muhungu ndetse ko wambaye costume kuko ni urubanza ruri class. Tukama tubona amapari menshi za Kenya, za Tanzania, za Uganda, ino mu Burundi ni gake hakorwa ibintu nk'ivyo. Cyo narabyumvire uvuga ni nakajyo keza ko umuntu ashaka gura n'umuririmbyi kumbura akunda bagatera inkuru bakifotoza kurukorera agahiza agapostinga ku mapazo sosiyo yiwe kuvoza kumwe na kana burya twagaruka tukaguma tumfise ijya vibe y'ibintu byo ngaho iwacu twohe kuja kuraba amapage y'abandi mu mapostize abandi muga turaba ibintu birazunguka ngaho iwacu. That's why nakoze iyo party. Rero ndavuze ntiomba hariho tapi rouge red carpet ku bantu basanzwe babizi kuko umukobwa uzi kwambara robe de soirée akarobe nyene ufatego ngaha nimekaza na kiato nini konki cha kushimama wale mwenye najiangalia kuna tofauti ukivaa kitu hata iwe ni talo ndogo lakini kakishashimama tu kidogo kuna mwendo na kuna mwendo unabadilisha kuondoka unakuwa unatembea kama unajisikia like super ladies na ndio nikasema kwa wanaume lazima uvae suti, yani ukazi suti ndio ukuje kwenye hiyo party. Kwa hiyo yani mambo mengi na kuna mambo mengi siwezi kuongelea kwa sababu mimi mara nyingi sipendi kuongea nitafanya hiki, napenda kuongea surprise fire moto. Okay, ndibaza rero twitege ibintu byiza kandi bishimishije kwa munsi cyane gose kandi amamenje menshi ni hazobari na Imperial TV mweje confirma ko ari muzamwibereye so tuzoba twibereye kabisa. Uwifuza nko kuriha amahera yo basanga hino, uwifuza kuriha amahera ashakuza kuri DFTV akayariha cyangwe hariho sister yitwa Hawa ni wafise Hawa nitwa Mina ni wafise kamati yo kwigeranya amahera
inimero shop ni mikash ni 69 63 63 63 63 gatatu watanguje 69 ushobora shimira Imana hawa chumuka mahera hariho n'uwitwa Mina wo baramuzi yabo mu queen video ushobora kubona ku ma social hose kombyatse kubika amafaranga ku ngao tuzogira limite y'igihe cyo kwakira amafaranga kandi lo 15 zoduheje kwakira amafaranga hamamva tuvuga ati hatuzaba mugabo babe bakebeza mugabo bajya abantu bavuga ati ikintu tugikeneye gushikamo classe bisper ushobora ati barakiriye neza barakwakiriye neza urafunguye neza urisanzuye uranwe neza akayaga nko kuri pirogue mose murakazi ko ari ahantu hegereye ikiyaga cyacu barakaga keza uburyo n'umuntu ajagiza ka make up ikiyo katashoboka kava none nta after party wategura no after party nawe nateguye mbwa hajya nyene bizova amasaha yashaki hajya barashaka kurashikana saa 9 z'ijoro sangapi mugato cyo nuko ikizo batwatuzanye uwo munsi zo tugikore abantu baryoherwe habeho abantu kandi ni nkuko hazo hari umwanya tuzoha abikorera utwabo bajya cyane genda kunda abakobwa abagore bakora ibintu kuko turakeneye kuko dutegwa intege muri uwo mwanya rero hariho bazuza barahaguruka bagira icyo bavuze matemoignage ku byo bakoze hamwe wicaye nawe uri umukobwa ushobora ati no naje bijya bintu bikora kora rero twese dukore okay tugira ngo rero ubu banze kubategura bavuganye n'umukoresha n'umukozi wawe korera yo secretary wawe bavuganye nawe baragukorera kora akazi nk'akacu twamaze kuzana muri viwe kandi nuvyigeze vyafekta mu kazi kawe nivyigeze bitononera izina wewe actually byarambabaje kuko abantu bose basanzwe bazi yuko mfise ukungena abantu bafata fani nibaza yuko abantu bazo kubona ku magazo sose ngo kwagirira ngo ndi muri bari ibintu hariho genre ibintu ntashaka gukora je ubwanje namba nifuza abantu banyegera nyine ko bikora umva bebe umuntu ujya muri rimbi yumvira nacyo nkeneye gusubira mu mugabo gusa nuko ndibaza ko ndi mu TV mfise TV mu TV make ashobora gukora ibiganiro n'amatitle yisoneye kuko murazi yuko nkorera televiziyo y'igihugu hariho abantu bari banyecyubahiro bankurikirana baba bari kuramurikira kuri televiziyo y'igihugu bamurikira mu video sosiyete ngo genda ndashigikiye nk'amatike amwe mpora mbona ku ma televiziyo harinze kuvuga agiye vraiment bizoshimwa nabake mugabo bavyiza mugabo ico nuko izokurikira ikiganiro kikagusigira ikintu mu mutima uvuga ati hajya narahigi kinaka cyangwa umwana wanje narahigi ikintu kinaka ivyo birakwiye rero umva bya bintu byarambabaje cyane je nkajewe yego byarambabaje cyane kuko abamenyesha makuru abantu tugiye kubahwa ko dukora ibintu bikomeye ntidukiye kwinjirirwa mu buzima nk'uko kumvira ko ushaka kuvuga ngo amajambo nk'aya ntakeneye no gusubira kuri kamera je nk'ujya nk'umukozi wanje byarambabaje kuko nararondeye no muririmbyi mbere umukozi wanje yarayifuje no kumwitwarira kandi abana n'ingo byobana ya muri biteye ibintu byinshi n'abantu bo cyo kubivuga gusa cyo kora naci hagiye agira avuga yongera akora izindi video ati je naragumu kwari kurondera ku izina ryanjye riduge rigiriki hariho abantu baba ari mu makariyere yabo gukorera ma buzz nkage mugantu ushaka gufata nk'umuntu akora media yubashe uyumvire ko ari wokorera ko buzz hari abantu babyakire neza ku ngo mugati nakonye kura kora ibintu binaka ibintazi kuba kuri batatu mubwiye okay hamanga mu Burundi sofara ibizi benshi bakora neza iyo kwimvitse umuziki w'Uburundi wumva nde umusani ngaho mu Burundi ashoboye je nta urabinyereka kuko je kugira ubinyereke ngereza kukubona muri liste z'abandi muri liste z'abandi kavuze uvuga abantu bakora ibiteramo bikomakomeye byo hanze batumye kuko muri rimbi yapana hariho kwirondera kuvuga ati bana numvise shokana ka ahantu numvise award kana ka ahantu mugakora amakonexo kugira ushikirwe bamwironderere kugira natwe tumva umuntu kanaka hanze y'igihugu tukamurondera akariwa ama miliyoni akaza ngagakorasho ko Burundi turabibona nta urengera kuvuga yarishwe ngo usenga ni $1,000 cyangwa $3,000 amaze gukorasho umva rero turacyafite impingira cyari ndende nibandanye bakora nkajemba namaze kwisokera igihugu nkaraba mu bindi bihugu ko byifashe cenga nta muririmbyi ndabona bari kuri stage ngo afata bari ngo abantu bose bagiye kugitira bose baba maso kuri lazima haba hari abantu bari busy na telefone kandi yaje mu giteramo undi ariko aririmba imbere ariko yashurika muva mu kuvuga mu kuririmba mu kwerekana indirimbo yo mbwa abandi bari mu telefone umva rero cyo cyafise
espace nini dukeneye gushika kugira dushimpa rero nshaka ko ndiko ngutwime ngo ndabura gukaraka ngo arashoboye nta urashobora kureba ku ndege wanje DJ Fanisha vuye ko numviriza umuziki ndakunda umuziki je ngo singwa inzoga mbwiyo nshavuye cyangwa ndamucumba nkaza iradio nkashavura ime ya nyuma niyo umva nkiri no ngira bakumva ati volume yabaye ndende batumva mama avuze ati ujye byahura gwe n'umureke byahura gwe okay ni kihe kintu kubuza mu buzima bwawe telefone abo mu bikoresho kamera okay mu bantu mama wanje sinkamubure yego ariko urumva ko ubuzima bwawe n'ubu ndasabye umwereka abantu ndakora telefone my mom sishobora kuba ndomara n'iminota atahengiye akora telefone sishobora kuba ndomara iminota 2 mama atayikora telefone atiza kumenya ndiko ndakora ikindi bihe ndumwana ngira ngo abo bana afise ingira ngo bari hafi cyane umva rero n'ubu mama wanje nyene DJ Fani twagushimiye ku mwanya wawe namwe ndabashimiye bibaza pati yawe zo bari pati itovye sinaga madogo